Чӑваш Енре професси ӑсталӑхӗ чемпионатӑн регионти тапхӑрӗ старт илчӗ. Тупӑшу харӑсах 19 лапамра иртет. Вӗсенчен пӗри – Шупашкарти экономикӑпа технологи колледжӗ. Ку студентсем ҫӑкӑр тата пылак ҫимӗҫ пӗҫерессинче тупӑшаҫҫӗ. Урамри лаптӑкра вара ҫӑлав ӗҫӗ енӗпе ӑсталӑха кӑтартаҫҫӗ. Машина аварине лекнӗ те водительпе пассажир салонра хӗсӗнсе ларнӑ. Вӗсене кӑлармалла. Ун пек чух кашни минут шутра. Ҫавӑнпа ушкӑнпа туслӑ, хӑвӑрт тата тӗрӗс ӗҫлени питӗ пӗлтерӗшлӗ. Юнашарах пушара хирӗҫ кӗрешекенсен ӑмӑртӑвӗ иртет. Кунта та ҫӑмӑл мар. Професси ӑсталӑхӗн чемпионачӗн тӗллевӗ рабочи специальноҫӗсен сумне анлӑ сарасси, пысӑк квалификациллӗ специалистсен ҫӗнӗ ӑрӑвне ӳстересси, професси вӗренӗвне ҫӗнӗ шая ҫӗклесси. Чӑваш Республики професси ӑсталӑхӗсен тӗрлӗ конкурсне нумай ҫул хутшӑнать. Ҫак тапхӑрта хӑйне май ырӑ йӗрке ҫирӗпленчӗ. Конкурс ҫӗнтерӳҫисем колледжсемпе техникумсене преподаватель пулса таврӑнаҫҫӗ те ӑс паракансем, наставниксем пулса тӑраҫҫӗ. Ҫӑлавҫӑсен ҫулӑма сӳнтерсе виҫҫӗмӗш хутран ҫынна антармалла, ӑна пӗрремӗш пулӑшу кӳмелле. Тупӑшу программипе саккунлӑха сыхлакан ӗҫ-пуҫа та кӗртнӗ. Сӑмах пулас криминалистсем пирки пырать. Экономикӑпа технологи колледжӗнче кӑҫалтан ҫак специальноҫе вӗрентеҫҫӗ. Чемпионатра шкул ачисемпе студентсем пурӗ 71 енпе ӑмӑртаҫҫӗ. Ку соревновани пулчӗ питӗ йывӑр. Пирӗн, получается, участниксем волновались. Вӗсем потому что пӗрремӗш раз участвовать тӑваҫҫӗ кунта. Эп уже кунашкал соревнованинче пулса. Кунашкал япалане пире колледжра вӗрентеҫҫӗ, мана йывӑр кунашкал пулман. Конкурсантсен ӗҫне хаклама 595 эксперта явӑҫтарнӑ. Ҫак компетенцинче эпӗ эксперт пулнӑ. Компетенцинче пилӗк команда хутшӑннӑ. Командӑра тӑватӑ арҫын ача, пӗр хӗрача. Соревнованине ачасем питӗ нумай хатӗрленеҫҫӗ. Пилӗк уйӑх хушшинче тӗрлӗ модульсене пурнӑҫлама хатӗрленеҫҫӗ. Республикӑри тапхӑрта ҫӗнтернисем Чӑваш Ен чысне ҫӗршыв шайӗнче тупӑшура хӳтӗлӗҫ. Раҫҫейри чемпионат чӳк уйӑхӗнче Питӗр хулинче иртет. Республика кӑларӑм валли Мария Шигарова, Анна Центовская, Игорь Зверев.